Oke teman-teman, hari ini kita ke kebun durian. Sambil nunggu durian kita mikat sambil mancing. Nah ini kita udah sampai ke kebun ya teman-teman. Ini kita mau masang pikatnya teman-teman. Lalu kita mancing dan dapat ikan teman-teman. Tak lama duriannya jatuh dan kita ambil ini teman-teman. Duriannya udah jatuh 2 dan alhamdulillah udah dapat 1 burung teman-teman. Nggak sempat kita videoin, tadi kita buru-buru teman-teman. Nah itu durian jatuh lagi teman, jatuhnya di air teman-teman. Nah ini dia teman-teman, sudah kita ambil. Dan inilah Lucky. Terima kasih.